Эпӗ Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишек ялӗнче ҫуралнӑ. 1961 ҫулта. Атте-анне ман хресченсем пулнӑ ӗнтӗ, колхозра ӗҫленӗ. Атте вӑл питӗ ҫавӑн пек ҫирӗп ҫынччӗ. Тӗнче курнӑ, питӗ нумай нуша тӳснӗ. Икӗ вӑрҫӑра пулнӑ, финн вӑрҫинче, кайран Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑра пленра пулнӑ, Бухенвальдра ларнӑ. Ҫавӑнпа вӑл калама ҫук пурнӑҫра ҫавӑн пек тӳрӗ те ҫирӗп ҫынччӗ. Вот пӗчӗкрен мӗне вӗрентнӗ ӗнтӗ атте, нумай япала ҫавӑн пек вӗрентнӗ. Вӑрлама юрамасть, ҫыннине илме юрамасть. Пӗр пӗчӗк тӗслӗх кӑна вӑрманта пӗррехинче пекӗ тупнӑччӗ. Ҫавӑн пек хуҫлатмалли пекӗ. Эпир ача чухне вӑл пекӗсем питӗ вӗсем хаклӑ япала пулнӑ ӗнтӗ. Атте курчӗ те ӑҫтан тупрӑн тет. Эп калап ҫапла вӑрмантан тупрӑм. Калап эс кӑҫтан тупнӑ ҫавӑнта кайса хур. Эп калап мӗншӗн? Эс ӑна вӑрланӑ. Эп вӑрламан вӗт-ха тупнӑ. Мӗнле вӑрламан? Вӑт халь ҫынни. Ҫавӑнта шыраса ҫӳрет, ӑҫта пекӗ ҫухатнӑ. Ҫитет вырӑнне, пекки ҫук, эс илсе кайнӑ. Эп вара кайса хутӑм. Вӑл ӗнтӗ ҫакӑн пек тӗслӗх, питӗ лайӑх тӗслӗхпе вӗрентнӗ ӗмӗрне те ҫыннине ан ил. Ун ҫавӑн пек шухӑш. Чӑнах та вӑл пирӗн ҫемьере манӑн кӑна та мар пуль. Ҫавӑн пек тупнӑ япала вӑрлани кӑна мар, тупнӑ япала та хӑвӑн темиҫе хут каять, темиҫе тӑвай каять. Ҫавӑнпа пире вӑл килӗшӳллӗ мар пирӗн ҫемьене. Ҫавӑнпа вӑл пӗтӗм пурнӑҫа ӗнтӗ вӑл ман пурнӑҫра ҫак ҫыннине ан ил, ан вӑрла тени вӑл мана пулӑшса пынӑ темелле ӗнтӗ. Нумай ӗнтӗ пулӑшса пынӑ. Анне питӗ пирӗн ҫемҫе ҫынччӗ. Калама ҫук вӑл ҫынна юратакан, ҫын ачисене те. Вот кунта ӗнтӗ мӗнле калама пулать? Анне картишне тухсан выльӑхсем патне пӗтӗмпе сурӑхсем ӑна пырса ун ҫине сиксе ҫакӑнатчӗ ҫав пек. Чупса пыраҫ пӗтӗм выльӑхсем. Атте картишне тухсан пӗтӗм выльӑхсем тарса пытанаҫ, кӑҫта та пулсан та лупасайне часрах хушӑкран пӑхса тӑраҫ. Вот ҫавӑн пек икӗ ҫын, вӗсем ӗнтӗ ҫавӑн пек, ҫавӑн пек ҫемьере ӳснӗ. Вот. Ну, ӗҫчен пулнӑ ӗнтӗ, ӗмӗрӗпе ӗҫленӗ вӗсем иккӗш те. Эпӗ астӑвап анне вӑл яланах класс ҫутла тӑнӑ, ҫавӑн пек тӗттӗмле выртнӑ. Атте те ҫулла вӑл платникре ҫӳренӗ, хӗлле кӑҫат тунӑ, пире те нумай кӑҫат тутарнӑ. Ҫын ачисем ярӑнаҫ урамра хӗлле. А эс кӑҫат ҫавӑрмалла сан. Шкултан килен те унта стена ҫинче темиҫе мӑшӑр ҫакӑнса тӑрать сан валли ҫавӑран. Вара вӑл пӗр лайӑх енӗ пулнӑ ӗнтӗ ҫав кӑҫат ҫавӑрнин. Мӗншӗн тесен санӑн та урӑх ӗҫ ҫук. Ҫавӑран-ҫавӑран вара эс ӗмӗтленен, шухӑшлан. Хӑвна валли темскерле пуҫра ӗмӗтри калав шухӑшласа кӑларан ҫавӑн пек. Вот ҫав аталантарнӑ ӗнтӗ ҫав темскерле ӗмӗтленес ҫак мӗне енне аталантарнӑ пирте. Вот шкулта тӗлӗнмелле кӑсӑклӑ ҫынсем пирӗн вӗрентетчӗҫ. Вӑл кашни вӗрентекен ун чухне хӑй характер. Калама ҫук тӗлӗнмелле ҫынсем Сорокинсем, Николай Захарович Сорокин. Унтан Мирон Иванович пурччӗ историк. Каласа паратчӗ ҫавӑн пек япаласем, вӑл хӑй вӑрҫа лекеймен те пулмалла. Ну, кӑштах хӗресен каласа парать историпе пире Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫи ҫинчен. Вӑл хӑй танкист пулнӑ пулмалла та. Мӗнле тет, тухрӑм тет. Пӑхап тет, пуля вӗҫсе килет. Аран пӑрӑнса ӗлкӗртӗм, пӗшкӗнсе ӗлкӗртӗм тет. Ҫавӑн пек эпир кулаттӑмӑрччӗ. Ну, вӗсем хӑйне евӗрлӗ ҫынсемччӗ, питӗ ну, чӑн-чӑн ҫынсем теме пулать ӗнтӗ вӗсем ҫинчен. Вот ҫавӑн пек ҫынсемпе ӳснӗ. Шахматла вылянӑ вӗсемпе, вӗсем питӗ лайӑх вылятчӗ шахматла. Кайран эпир Тутар ялне Ыхра ҫырмине вӗренме ҫӳреме пуҫланӑ. Унта тата ҫавӑн пек вӗрентекенсем Треньелӗнчен кӑсӑклӑ ҫынсем. Вот Александр Тихонович Краснов, халь финанс министрӗн мӗнне ашшӗ пулать вӑл. Вӑл халь пурӑнмасть ӗнтӗ. Светлана Енилинан вӑл ашшӗ. Ҫавӑн пек тӗлӗнмелле хӑйне евӗрлӗ ҫынсемччӗ вӗсем. Халь мана темшӗн ун пек ҫынсем ҫуккӑ та пек туйӑнать. Ҫавӑн пек пуян, кӑсӑклӑ. Тытма та хӑйне артист пек тытатчӗҫ темле вӗсем. Ҫавӑн пек калаҫӑвӗ те, чӗлхи те, вӗсен тытни те, ӗҫӗсем те вӗсем питӗ ҫавӑн пек мӗнле каламалла хӑватлӑ ҫынсемччӗ. Ҫавӑн пек шкулта ӳснӗ, ҫавӑн пек ялта вӗреннӗ. Ыхра Ҫырминче тутар ачисемпе ӗнтӗ эпир тӳпелешнӗ те, ҫапӑҫнӑ та кашни кун тенӗ пек, ҫав вӑхӑтрах туслашнӑ та. Вӗсем чӑвашла калаҫма пӗлнӗ, эпир тутарла вӗреннӗ. Ҫав пек кайран Хусана вӗренме кайсассӑн, культура институтне вӗренме кайсан тутарла калаҫаттӑм. Эп иккӗмӗш кунах тутарла калаҫма пуҫларӑм та. Кайрӑмӑр тутар ачисемпе столовӑйне пӗрремӗш кун. Тутар ачисем те тутарла калаҫаҫ, вӗсене ҫав пек питӗ лайӑх какай хурса пачӗҫ нумай. Эп те ҫавнах илеп, вырӑсла ыйтап вӗсенчен, мана йӑлт сало хурса пачӗҫ. Вара эп тепӗр кунне тата тӳрех исемсӗз кызлар, хаверничек, мана та ҫав пек какай. Ҫавӑн пек эпир мӗн тунӑ ӗнтӗ вӑл ӳснӗ вот ачалӑхӗ, ҫамрӑклӑхӗ ҫавӑн пек явӑннӑ пирӗн. Кино пирки, чӑваш кино пирки кайран кӑна сӗмленме пуҫланӑ. Институт пӗтерсе килнӗ хыҫҫӑн кунта Шупашкара килсессӗн вот пӗлмесӗр ӑҫтан пырса кӗнӗ вӑл мӗншӗн кино уйрӑмах. Эп мӗншӗн тесен кинопа ҫав тери ҫыхӑннӑ теме ҫук, атте-анне те кинопа ӗҫленӗ ҫынсем мар. Темшӗн вӑл мана пуҫа пырса кӗнӗ кино пирӗн чи ҫавӑн пек витӗмлӗ халӑха ӗнтӗ пулӑшма пултаракан, аталантарма пултаракан искусство пулмалла тесе. Пек. Ҫавӑнпа эп кӗрсе кайнӑ, хам сисмесӗрех телевидение ӗҫлеме килнӗ кунта. Мӗншӗн тесессӗн малтан эп ӗҫлеттӗмччӗ Хусанкай культура керменӗнче. Пӗрремӗш чӑваш пики ирттертӗм. Халь ӑна чӑваш пикисем ирттереҫ, конгресс ирттерет. Эпӗ чи малтан кунта чӑваш пики ирттернӗ. Тӑхӑрнӑ иккӗмӗш ҫулта, 1992 ҫулта. Вӑл питӗ ҫавӑн пек лайӑх, шавлӑ мӗне уяв пулчӗ. Унта Марина Корягина хутшӑннӑ, ҫавӑн пек Света Белова пӗрремӗш вырӑна тухнӑччӗ. Унтан Кувалкина Алина кайран спорт министерствинче ӗҫлерӗ вӑл. Светлана Куракова халь Германинче пурӑнать. Вӗсем питӗ ҫавӑн пек тӗлӗнмелле маттур хӗрачасем. Вара пӗтӗм хаҫатсене ҫырса кӑларчӗҫ ҫак уяв пирки. Фотосемпе, мӗнсемпе. Ҫавӑн хыҫҫӑн мана тӳрех виҫӗ ҫӗре ӗҫе чӗнчӗҫ. Пӗрре вӑл культура министерствине, тата тепре мӗне университет. Хамӑр унта пирӗн ял ҫынни Кураков Лев Пантелеймонович ректор пулса ӗҫлетчӗ ун чухне. Кайран тата телевидение. Эп вара шутларӑм ӗнтӗ, мӗн нумай шутласа мар, тӳрех телевидение кайрӑм. Вот пырса кӗнӗ ман пуҫа вӑл ҫавӑн пек шухӑш, пирӗн кино ӳкерме вӗренмелле тесе. Вара телевиденинче ӗҫленӗ чухне тӑрӑшнӑ ӗнтӗ кино ӳкерме вӗренме. Яланах ачасемпе ҫавӑн пек пӗчӗк фильмсем тунӑ. Вӑрмана капӑр та унта хӗлле ӳкеретпӗр. Канмалли кунсенче уйрӑмах. Вот ҫавӑн пек майпен-майпен эп, мӗнле каламалла, кино ӳкерме ҫавӑн пек вӗренсе пынӑ ӗнтӗ. Кайран Мускава кайса вӗренсе килтӗм те, Мускавра вӗренсе килнӗ хыҫҫӑн вара эп шутларӑм мӗн, ман вӑхӑт ҫитрӗ тесе, халь илемлӗ фильмсем ӳкерме пуҫламалла тесе. Эп Леонид Павлович Трифонов пирӗн тӗп режиссер пулнӑ, вӑл питӗ кино ӗҫне пӗлекен, нумай лайӑх киносем ӳкернӗ, хӑй вӑйӗнче Кӗпер, сӑмахран, питӗ анлӑ сарӑлнӑ кино. Вот унпа калаҫап та вӑл калать, о, тет, эс мӗскер, кунта, тет, ху тӗллӗн киносем ӳкерейместӗн, тет. Вӑл, мӗнле каламалла, укҫи те нумай кирлӗ, сан ним те ҫук, апла-капла. Но эп калап пӗрех ӳкереп. Атьӑр-ха малтан телевиденипе ӳкерсе пӑхар тесе, карӑм Венера Петровна Большова ун чухне заместителӗ. Карӑм, атьӑр-ха тет, мӗн ҫакӑн пек ман шухӑш пур кино ӳкермелли илемлӗ фильм. А вот Венера Петровна калать, кайса пӑх тет мӗне, экономика пайне мӗн калаҫ. Вӑл эп унта экономика пайне ҫитнӗ ҫӗре шӑнкӑравласа каланӑ вӗсене, калӑр Корсакова 150 пин туптӑр. Вара кино ӳкеретпӗр тесе. Ҫитрӗм те экономика пайӗ калать мана, вот 150 пин кирлӗ кино ӳкерме. Калап, оу, чӑнах та-и? Питӗ лайӑх шухӑш патӑр эсӗр мана. Эп 150 пин тупап, анчах та сирӗн пата илсе килмест вӑл укҫана. Илеп хам камера, тата вӑл укҫапа кино та ӳкереп. Кайран тата киносем ӳкерме пуҫлап хам тӗллӗн. Тавтапуҫ теп сире мана ҫав пек сӗнӳ панӑшӑн. Вӗсем пӑхса лараҫ ман ҫине. Вара эп чӑнах та мана ҫавӑн пек шухӑш пырса кӗчӗ. Хам камера илтӗм, туянтӑм. Ҫавӑн пек вара пӗрремӗш кино эпир ӳкертӗмӗр Алтӑр ҫӑлтӑр. Николай Гордеев унта тӗп роль вылянӑ. Ун хыҫҫӑн тата тепӗр иккӗмӗш кино эпӗ ӳкертӗм Сурӑм хӗрӗ. Вот пӗлтӗр Азер фестивальте гран-при илчӗ вӑл. Питӗ ӑнӑҫлӑ кино пулчӗ, мӗншӗн тесессӗн питӗ мана ӑнчӗ мӗн енчен. Тин кӑна Мускавран килнӗ ҫамрӑк артистсем Ирина Вирьялова. Вӑл чӑнах та вӗсене вӗрентет унта, вӗсем вот ну тӗнче шайӗнче темелле ӗнтӗ. Вӑл пысӑк школа Тихошевкин училище. унпа эпир ӳкерме пуҫларӑмӑр та артистсемпе эпир малтанах хамӑр хӑнӑхнӑ йӑлапа ӗнтӗ яла кайнӑ ӳкерме. Выляймасть Ирина. Калап, пӗле-ха эс Мускавра вӗреннӗ, питӗ чаплӑ шкулта выляймастӑн. Вӑл калать, мана кун пек роле хатӗрлеме пӗр уйӑх кирлӗ тет. Юрать терӗм эп вара, чартӑмӑр эпир, тепӗр уйӑхран пуҫтарӑнатпӑр. Вара тепӗр уйӑхран эп илсе кайрӑм артистсене яла, пӗр эрне пурӑнтӑмӑр. Ирина вара касса лартнӑ Сухви. Эп ӑна хам та тӗлӗнсе кайрӑм. Мӗнле вӑл сӑнара ҫын пек. Эп ӗнене, ӗнене пуҫларӑм, чӑнах та Сухви пек. Хӑй те вӑл мӗнле каламалла ун чухне ӗнтӗ паянхи пурнӑҫ хӗрачи йӑлтах ӗнтӗ унта вӑл Сухви иртнӗ ӗмӗр темелле. Пӗтӗм чӑвашлӑх унта пуҫтарӑннӑ унра, пӗтӗм ырӑ енӗ темелле. А вӑл ҫавна питӗ лайӑх ӑша илме пултарчӗ, кӑтартма пултарчӗ чи малтан, чи лайӑххи. Ҫавӑн пек вара пирӗн киносем карӗҫ ӗнтӗ, пирӗн хыҫҫӑн тепри. Кайран эпир «Аннене анне» тееҫҫӗ пирӗн тухрӗ фильм вӑл. Чемпион темелле, хальччен пӗр чӑваш фильмӗ те ун чухлӗ укҫа ӗҫлесе илмен-ха вӑл Аксар Алексей Васильевич Иванов каланӑ тӑрӑх. Вот пӗр миллион валовый прибыль пӗр ҫавна ӗҫлесе илме пултарнӑ вӑл фильм. Вӑл халӑхра темшӗн питӗ ҫын пек килӗшрӗ, кӑмӑлласа йышӑнчӗ вӑл фильма халӑх. Вот, ну вот ҫавӑн пек ӗҫлесе пыратпӑр. Шутлатпӑр ӗнтӗ вот чӑваш киноне мӗнле те пулсассӑн аталантармалла тесе, ӗҫлемелле тесе, ну, ӗҫ кӑтартать, вот ака ку иртнӗ фестивальте кӑтартрӗ, чӑнах та ӗҫӗ йывӑррӑн пырать.